Pues os explico un poquito cómo hemos amueblado esta cocina. Empezamos por este lado. Puerta entera, fijaos, es una puerta entera, esto es un frigorífico, todo un frigorífico. Si veis esta parte alta, que siempre os digo en los vídeos, pero porque seáis nuevos os lo vuelvo a explicar, esto es, por no cortar la puerta, pues vais a tener que abrir la puerta del frigorífico para acceder al interior. No pasa nada, hay que guardar cosas que no accedáis tanto y ya está. Seguimos para este lado. ¿Qué hemos acompañado? Pues el congelador. Un congelador vertical de la misma forma, con el huequecito arriba. Si os fijáis, os dejo preparado esta pieza aquí, ya que las medidas de los frigoríficos y congeladores pueden cambiar y lo podemos subir y bajar.